Il y eut autrefois un homme qui en valait 100. Il ne voyait la peur qu'à travers les yeux de ses semblables, ne ressentait la douleur qu'à l'écoute de leurs cris. Sa robustesse en faisait un guerrier dont l'Iliade même était indigne de conter les aventures. Sa totale irrévérence aux empires lui valut une marginalisation totale. Nul n'avait d'emprise sur lui, nul ne pouvait le tuer, nul ne pouvait lui nuire autrement qu'en effaçant son nom de l'histoire. Ne croyant en rien, pas même en Dieu, le barbare en vint à défier son créateur. Par un froid capable de percer les meilleures fourrures, d'ouvrir la peau et d'embroyer les os, il escalada à main nue une montagne si haute, comme du nord comme du sud, pouvaient l'admirer depuis les tours de leurs édifices. Une fois au sommet, sans repos ni récompense, il étira chacun de ses membres et d'un souffle aussi ardent que pestilentiel, se réchauffa dans le but de retrouver l'usage de ses mains gelées. 5 minutes s'écoulèrent avant qu'il ne puisse de nouveau serrer le poing. Lorsque ce fut chose faite, qu'il le leva comme 1 milliard de fois auparavant, un léger frisson caressa son cœur fougueux, glaça son sang qui d'ordinaire bouillonnait d'une chaleur inextinguible. Ça y est, il venait de défier l'être suprême. Nous sommes en guerre. Amène-moi tout ce qui court, tout ce qui mord, tout ce qui griffe, tout ce qui rampe, tout ce qui tue. Déchaîne des flots sur moi, donne à chacune des créatures abritées sous le rideau bleu de sel et d'eau, à chacun des monstres marécageux et autres nageurs affamés d'humains, l'unique but de m'anéantir. Fais trembler le sol, déploie les gardiens de la terre ferme, prie-les de me charger, qu'ils aient des sabots ou des coussinets, qu'ils hennissent ou barrissent, que leur course effrénée rejoigne le rythme des battements de mon cœur et ne cesse qu'après lui. Réconcilie Félidé et Canidé, que leurs plus fiers représentants tentent de m'éviscérer vivant. Que la meute du loup m'encercle de part en part, que le léopard m'épuise de son endurance, que les hyènes m'enferment dans une sphère pestilentielle, que le plus puissant des tigres m'affronte au corps à corps, que le plus rusé des renards se joue de moi. Je jure qu'après cela, il me restera suffisamment de conviction dans les bras pour étrangler le plus valeureux des lions et dérober sa couronne. Je te conseillerais alors, ô Dieu Tout-Puissant, de saisir l'occasion pour me confronter à la fureur du plus titanesque des grizzlies. Verse en lui tes sentiments les plus sombres, qu'il éprouve la colère, la faim et l'excitation à un niveau que même une divinité telle que toi ne pourrait supporter. Si je l'attire sur le lac gelé, que l'on peut voir depuis cette montagne, au nord-ouest de la forêt, et que par chance, la glace craque sous son poids et le noie, je veux que tu m'envoies 3 ours polaires. Une fois vaincus, leur peau deviendra la plus épaisse des armures, leurs crocs pendront fièrement autour de mon cou, tandis que la crinière du lion trônera sur ma tête. Alors l'humanité me vénérera, comme elle te vénère, et les plus grands paroliers de l'histoire du monde libre perpétueront à travers les âges cette même question qui remplit mon âme de fierté avant même qu'elle ne prenne de sens. Pourquoi Dieu lui-même n'a-t-il pas pu vaincre le guerrier polaire à la crinière de lion ? Puis il chopa un rhume et mourut. Fin.